Tu kha pen Kha Siangtho tawh kidim khai leuleu ei. An tawh kidim khai lo maw? Kha Siangtho tawh kidim kha. Tua ahih manin zingciang kipan an tang ding hi hang. Zingciang kipan an tang ding, ni thum sung an tang ding, tengah giak nuamte giak ding. Hong pai un, tu tung zo leng kha guk a kizo hi ta hi. Kha guk kizo ahih ciang na mel na sau zong hong no suah ding hi. Kum khat zo leng pen hong khangno tektek ding a, kimuanmawhna zong om thei ding hi. Tua ahih manin ni thum an tang ding hi a, giak ding. Tui tampi tak hiah Pa Mamang ten hong leisak maw? Dawn ngekngek ding. Tui tam dawn lo leng zong i luaksuak ai ve maw? An tante maw? Tua zong kidop ding thupi maw? A hoih bek ciang dawn ding, thawlkhat val zong dawn kei leng hoih zaw maw? Bangmah sem i sam lo hi cia maw? Tua ahih manin ah tui tam dawn luat zong hoih lo hi ci, tua zong warning a kipia pai hiang ei maw? In cin. Kha leh zingciang kipan ding hiang, a pai ding khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hi, Topa i angvanna kingah, Topa i lamlahna tampi kingah hi. Thusuak zong tampi tak om. Tungsa zong om, tung nai lo zong om hi. Amen. Khai leh tu kha pen Kha Siangtho tawh kidim kha ahih manin, kha thu cih gen takteh Pasian thu ahi ve. Pasian thu i cih leh kha thu ahi ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian in kha ahi hi ci ahi ve. Tua ahih manin kha thu i gen takteh Pasian thu ahi ve. Pawlkhat ten Pasian thu gen un, tua no kha thu bekbek ci. Hi lo, Pasian thu i gen leh kha thu ahi ve. A kimu thei lo thu kigen ahi ve, tawpna gen leng maw? A siangtakin i tel ding ah, a kimu thei lo, a hiang om, tua thu kigen ahi ve. Amen. Tua ka aw na za uh hia? Za uh te mate. Na mu uh hia? Om ahi ve. Kimu lo, kiza om. Pasian kha in zong hong hopih leh kiza, kimu lo. Om hi, na lamdang piang hi. Hih kha thu i gen takteh bang tawh pan nuam ka hiam cih leh, pawlkhat ten Jesu Honpa Gumpa i san takteh i sungah Kha Siangtho hong kipia hi ci, mani Lai Siangtho sungah note a malep kha hong kipia ci maw? Efesa a lian 1-na sungah bang ci, note Kha Siangtho tawh hong kiciamteh ci ahi ve. En bel, kum i neu lai pek a kipan ka zak hi na, tangtawng kum 400 kum 500 phak tuak ta maw? I theologian piten a gen uh pen, i pianthak leh vantung laibupi, tuuno laibupi ah lai i min kiat thawngkim bang leh thawngkim zuaupi hi, tua om lo in a zong un. A om mah hiam cia zon citak ka zon mu nai lo. A thei na om uh leh hong lak un cia India zong ka gen a, Lai Siangtho sang siate kiangah. I pianthak a kiat pen a om leng lak dih un, mu nuam ing. Om lo. Kuamah piangthak nai lo. Mosi in tua laibupi sungah ka min na phiat in ci Pasian kiang ngen ahi ve. Kuamah piangthak nai lo tua khawng a. A hiang Mangmuhna a lian 3, Mangmuhna a lian 5 sungah na en leu cin bang ci hiam cih leh, lei pian ma pekin mihing in a piang ding khempeuh i min tuuno laibupi sungah om khin hi ci mawk ahi ve. A hiang tua laibu sungah om lo mi peuhmah hell khuk sungah kikhia ding hi ci mawk. Hi leuleu mi nam nih om tuak ahi ve. Kha nam nih om tuak ahi ve. Na pian ma peka laibu, tuuno laibu ah om khin ahi ve, Mangmuhna sim leute. Pawlkhat ten hih i pianthak cianga ki-at a cih pen, a lakna uh pen Luka a lian 10 hiam aw khat ah maw? Tua tengah Topa Jesu nungzuite 70-te aw, nungzui 12 lo, 70-te na lamdang bawl dia sawlna pana hong ciau ciang na lamdang tampi tak bawl thei uh a ciang nuam lua uh. Note na lamdang na bawl, dawi hawlkhiat tawh, cina damsak tawh lungdam kei un. Na min uh vantungah laibupi ah a ki-at manin na lungdam un cin, tua panin scholar ten lainah i pianthak takte i min pen laibu a ki-at cinah idea tua dan hi cinah na ngai leute tua dan a gen uh ahi ve maw? A hiang zawpi hi, kuamah piangthak nai lo, Jesu zong si nai lo, zong thokik nai lo hi. Italia leh om lo. Lai Siangtho sung tua pen om lo. A hiang Lai Siangtho sung a om pen bang hiam cih leh, Salan Late 69 hiam aw khat ah David in zong ci ahi ve. Tua nuntakna laibu sunga a om ka min pen hong lakkhiatsak ken ci mawk ahi ve. Jesu om nai lo tua in maw? Gupkhiatna zong om nai lo. Tua ahih manin na min pen a taktakin Thang Thawng Kim, kei bang ka leh Thang Thawng Kim pen vantung laibupi ah Thang Thawng Kim ci bangah ki-at hi lo ahi ve. Leuleu lai a maw? A thuthuk deuh in gen leng, a thuk deuh in gen leng, ka min pen Thang Thawng Kim ci-a ki-at hi lo, vantungah min siangtho khat a om ahi ve ka min. Tua hanga i sanggam RC ten min siangtho cinah min a phuah tangtang uh tua a hang pen tua ahi ve. Nungzuipite i minte a lak uh maw? Vantungah pen ei min dana min om hi lo. Ahi hang tunin na min tawh hong sam thei mah Topa inah Thang Thawng Kim, Thawng Kim aw cin sam thei. Ahi zong vantungah tua min pen hi lo. Mangmuhna sung mah en leng bang ci, note min thak tawh hong kisam ding hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hi mah a thuk zaw in i tel nop leh tua leitunga min pen i pu i pate phuah hi a, tua pen Topan kipsak loin min thak mawh nei lo min hong pia hi ve. Cikmah hunah mawhna bawl ngei lo min hong pia hi ve. Amen. Piangthak i cih tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin pawlkhatten dena i gen zom leng Jesu Honpa gumpa i san nak leh ciaptehna hong kipia hi. Vantungah na min kiciamteh hi lo zong Topa in Satan kuamah om hi cianga hih pen kei a pa hi, kei a nu hi ci Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ve. Satan gen takte, ei, hih pa hih nu kiciamteh hi lo maw? A theihtheih nading hong ciapteh hi ve. Hua Pasian ciapteh pa, hua Pasian ciapteh nu omdan man kei sia, Satan in hong mu ding ahi ve. A paudan man kei sia ci hong mu ding ahi ve. Ei, a paudan, a omdan neh leng kingah tuah kei, tua pana khanin in hong neh ahi ve. Kitel mah tawh. Amen. Amen. Lai Siangtho sim tangtang leng tua dana kitel bek ahi ve. Mi gen khawng i ngaih ngaih leh tua dana kitel lo. Mawkate idea khawng gengen in a hi thei kha ding hi. Kei upmawhna ci, nang upmawhna tawh kisai lo hi tua pen. Ei upmawhnate Topan sang lo. Na sih takte nang upmawh dana kipai hi lo hi ve. Hih dana kipai hi ve. Amen. Ka upmawh dan tawh kibang kei sam ei, kingah lo thukhen ciang tua dan. Ko ka siapan tua ci gen hi ven, Topa tua bangin thu nong khen pongmawk hang, tua dan kingah lo, hih dana thu hong kikhen ding ahi ve. Amen. I cih takte lauhuai pah sam lo ahi ve. Pawten hong lausakte ci a lauhuai hi lo. Na upnak le lauhuai lo hi. Amen. I up loh mana i sawi dengdang i cianga maw i upna. I upnate a puk dekdek. Suang tunga kilam inn hi lo, sehnel tunga kilam inn dana um hi cianga huih le guang pai takte a lau kei hi ve. Tua ciah suang tung Jesu tung kilam ding hi hang. Amen. Na gei-ate kia no se le Jesu tunga kilam inn na ci vo. Pawlkhat a pawlpi tung kilam ahi ve. Pawlkhat siate tung kilam maw. Pawlkhat pawlpi upate tung kilam. Tua teng na etteh peuhmah le cikmah hunah vantung tung lo ding hi teh. Hell nangawn zong tung liailiai bek ding hi teh. Nawhtun lo ding lai ve, tung liailiai ding. Paul in ah Korin pawlpite kiangah a pa va hawh takteh Apollos pen tawh om maw? Apollos pen Pasian nasem a om ahi ve. Om in ah tua Apollos in Korin pawlpite kiangah na a sep ciangah khamangthang na man in ah pawlpi mi maw tawh piangthak ci ni ei. Thu um mi honkhat na om in ah Paul a tun takteh no Kha Siangtho na ngah na uh hia cih leh a Kha Siangtho ngah gen thadah a zakin zong za ngei kei ung ci mawk ahi ve. Tua leh no bang tawh tui kiphum na hi vua a cih leh ko tui kiphumna bel maw? Tuiphumpa Johan dante pawl hi ci. Aw, tua ahih leh tuiphumpa Johan dana kiphumna ahih leh tua pen mawhna kisikkikna hi in, Jesu min tawh na kiphum vo, tuiphumpa Johan min na zang kei un cin. A tak tua pen Jesu min tawh tui a kiphum a gen hi lo hi. Jesu hong sawl tuiphumna tawh kiphum ding, tua upna nei ding a cihna hi. Ei lai-ah tuiphum ci den kei, a tui bekbek kawk den kei, ei lai-ah dang om lo cia maw? Baptize i cih pen tuiphum hi lo hi, phum ahi ve. Jesu sungah, Jesu sungah upna tawh kiphum ding. Jesu cih khempeuh sang ding. Amen. Halleluiah. Tua genna hi in Jesu min tawh cia tui kiphum kei ding cia gen hi lo hi. I telsiam ni inah tua hong telsak nuam ing, hong gentel nuam ing. Topa tel ding thupha hong pia ta hen. Tua man tua takte Paul in thu ngetsak in Kha Siangtho tawh hong kidim uh inah thakhat thu in kam tuam pau in pau ci mawk hi. Halleluiah. Tunin zong kei Topan khang pia khin, Kha Siangtho nei khin nangawn ing e na cih leh a man hi nai lo a, Paul in Kha Siangtho tawh na kidim uh hiam a cih kisam lai hi a. Tua Kha Siangtho tawh kidim takte bang ci, tua Kha in ei theih loh pau khat tawh hong paupih ding a, a hiang Topa in thei hi. Vantung mite in zong thei lo a, i Topa bekin thei ahih manin kha nin in zong thei thei lo hi. Tunin ei theih pau tawh i nget takte bang ci, kha nin in thei manin na dal hi. Daniel ten thu a nget lai-in, Daniela ten, Daniel ten thu a nget lai-in ah Hebrew pau tawh ngen ahih manin Hebrew pau pen dawi in thei ahih manin vankim lai-ah a thupha ding na khaktan hi. Hong paitan ci a thupha ding ci na khak lian uh hi. Tua vantung mite pen mi mawkmawk hi lo. Vantung mi zong nam tampi tak om a, Mangten rank cinah rank tampi tak om in thum i theih dinah nam thum in khen leng maw, a level thum a om ahi vantung mi pen. Michael i cihte, Gabriel i cihte vantung mi pen a thumna hi pan ahi ve. A nihna le a khatnate pen kuate hiam cihleh, a khatnate pen kha guk nei ahi, bang ahi, seraphimte maw. Tuate kha li nei ahi cherubimte. Tuate Pasian tokhom a kici Ophanim kici maw. Hebrew pau Ophanim kici inah tuate pen Pasian tokhom in a nungta hi ve. Tokhom i cih takte tutphah hi lo. Pasian a tat le a tat dana a mit nangawn a hei ziahziah, mit a dim a om ahi ve tutphah tokhom ah. A hiang tuate pen vantung mi hi khinkhian ahi ve. Tuate pen amau a sang pente ahi ve. Tua hi cianga Ezekiel a lian 28na sungah bangci bangin mangmupa Ezekiel in at hiam cihleh Pasian kammal hong tun takteh, nang zingsol aw, nang a hoih pen ding, a pha pen ding, a etlawm pen dinga kong bawl hi a, kham le ngun khempeuh tawh kizemin ka Eden huanah na vak hiauhiau hi ci mawk hi. Kei hong cing a lian pen ahi cherubte, seraphimte kong cingsak hi ci. Pasian a cing pen kuate hiam cihleh tua kha guk neite, kha li neite ahi cherubimte le seraphimte hi. Tuaten cingin Pasian tutna a tokhom leuleu pen Ophanim kici inah, en tokhom kici inah, tuate pen vantung minam mah hi inah Pasian ututna a tunpih ziauziau ahi ve tokhom maw. Vantung tu laitak paradise i cih Pasian omna hi lo. Mi siangthote kingakna, ngakna khawlmun nuam ci Lai Siangtho in. Pasian omna hi lo hi aw. Mi siangthote khawlmun nuam. A hiang tua khawlmun nuamah a tungsa mi siangthote khate pen Pasian a biak theih nadinga a hun huna Pasian hong pai ci ve. Tua hong pai takte a tokhom tawh hong pai ve, tua tokhom pen vantung mite hi ve. Tuate pen Ophanimte hi inah vantung mite hong puak in, tua pana mi siangthote in siangtho hi, siangtho hi ci a kiphat ziazia hi ve. Tu laitak sia vantung tung lete tua ba phat ding na hi ve. Amen. Amen. Hih thu pen telcian le ut lo mahmah kai ciang gengen ing. Amen. Halleluiah. Vantung mi tua pen a lian pen in, a hiang tua a lian pente i ci nai ve, Satan i cih maw. Pasian amah zahphial a a koih a lian mahmah, hoih mahmah. Tua Satan in lawm le gual tampi nei ve. Pawlkhatte laibu bu 40 bang sim khin ing, laibu bu 20 sim khin ing a ci om hi. Ken bel laibu hih tengah kizuak ei laibute bel sim mai nge. Tua lo dang hih news khawng bek sim. Thutheihna cin maw, leitung thutheihna. A hiang ka sim pen Lai Siangtho lo khat ka sim pen bang hiam cih leh, na thei nuam uh hia? Lai Siangtho lo ka sim khat tangthu hoih mahmah khat pen bang om hiam cih leh, Enok van a kah Pasian lakpa maw, hingtangpi a Pasian lak Enok i mangmuhna lai kicin maw. Enok mangmuhna lai tua pen Mang lai-a om, Hebrew pan a tei uh hi. Tua pen ei Lai Siangtho sungah a kikoih ding hin kilakhia e ve. Hih Lai Siangtho sungah kikoih ding pen kilakhia. Bang hanga kilakhia hiam cih leh, bang hanga ken sim kei hiam cih tua hong gen nuam phot ing ei. Bang hanga ken sim kei hiam cih leh, Jude, James i naupai tengah Judah in ah a lai-atna ah Enoch in zong a mangmuhna ah tua ci gen hi ci se ve. Tua ahih manin ken lunggulh ka hih ciangin Enoch i tangthu maw, tua i ama i mangmuhna lai zong ngiat a ka simin, tua sungah vantung pana Satan tawh a kumkhawm vantung milian mahmah, second level, level nihna a omte, level thumna hi lo maw, thumna i cihte pen Michael te, Gabriel te hi ve. Level nihna a om a lian mahmahte honpi khat paikhiatpih hi ve vantung pan. Pasian langdo dinga Satan in. Tua hanga ken sim ka ve, bang hang hiam cihleh, amau pen bang hanga koih lo hiam cihleh, hih Enoch i tangthu pen, prophetic message pi pen, Topa Jesu hong kum ding takteh kum 400 le kum 60 Pasian in kuamah hopih nawn lo leitungah. Bang hang hiam cihleh kuamah theih lo ah a tapa kum ding deih cia. Kuamah prophet piuh nawn lo, kum 400 le kum 60 kihal ci zen hi. Malakhi te a hopih khit ciang maw, kum 400 le kum 60 hopih nawn lo. Na ngaihsun maw tua kum 460, 460 na ciamteh vo. Egypt ah sal a tan uh pen kum 400 bek hih tuak lo hi ve. A kituattuat teh kum 400 le kum 60 hih tuak ahi ve Egypt ah Israel mite. Tua ciang Mangmuhna sungah bang om lai hiam cihleh, Antikhazih hong khan takteh a masa pen in ah kal maw, kha 60, kha 40 le kha 6 sung uk ding ci ve. Kum 3 le lang. 46, 46 ta pai hi. Kong genna pen a dang hi kei. Hih Satan thu limta thei leng ut ing. Kha Siangtho thu i tel mah bangin Satan thu tel in ah, tua hileh a do dan nuam hi. Amen. Tua hileh Lai Siangtho kisim nuam hi. Amen. Hi in ah bang hang a lakhia uh hiam cihleh, Topa Jesu hong kum ma kum 400 le kum 60 kikal sung Pasian in kuamah hopih nawn lo in, ahi zongin Pasian na kan kei uh in Judah mite in ah, bang hang a Topa in kuamah hopih nawn lo hiam ci a na kankan lai tawh in tangthu tampi tak, tanglai tangthu tampi takte hong mukhia uh in ah, tua teng pan at uh ahi. Hih Enoch i mangmuhna maw, tua hong lakhia uh. Tua hang a hih Lai Siangtho pen kum 400 le kum 60 Topa Jesu pian ma a ki-at teng bek a koih ve, Thuciam Lui maw. Tua Topa in hopih nawn lo hi takteh a dang teng pen Topa hopihna hi kei, amau i kantawm hi ci-in a kikoih lo hi. A yang a hoih lo hi lo ei aw. Hoih mahmah. Na sim nop uh leh sim leuteh Amazon ah om hi cih tua laibu maw. Amen. Khangnote bang Manglai tua ci amau tel thei ding maw. Sim leuteh zak nop mahmah. Vantungah bang piang hiam? Van Pasian omna le hih kikalah van laizang bang teng piang hiam? Zak nop lua hi. Na sim un. Tua ahih manin tua thu tuni gen nuam hi hang. Amen. Kha Siangtho in khat ciat hong ihmusak kei ta hen. Ihmu lo a ngai siset ding hang a, amen ci ziahziah ding hang a, tua tawh inn lamah ciahpih ding hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho a puate in ah Lai Siangtho en ding hi hang. Phone sungah kim lo hi Lai Siangtho maw. Hih a laibu thak pen kong caw nia nai kei, Lai Siangtho thak pen a kim zaw hi. I phone sungah pen ki-upgrade nai lo maw. Hi in ah, a yang a kibang mah hi. A yang hih Lai Siangtho pen a kim maw. Tua ahih manin ah tua simkhawm leng ut ing ei. Efesa a lian 6, a neu 12. Lawmte in hong suahsak hang, computer pan a kim diam thei lo maw. Hih laibu bek a kim ei. Ken zong mun nih ah na en en in maw, na kim het lo. I phone le computer maw. Hih mun a kim. A hih a kim pen a ngah khau diam thei lo maw. Upgrade na khat. Na muh leh Efesa a lian 6 a neu 12na pan sim ni ei. A neu 12 sim masa ni aw. Efesa a lian 6 a neu 12. Na muh leh simkhawm ni ei. Eite do pen si le sa a nei leitung mite hi lo a, vantung huih laka thuneite, aana neite, hih leitung khuamial gam a ukte, huihkhua a om kha gilote ahi hi. Nam li pha hi ve, nam bangzah pha hi? Nam khatna bang hiam cih leh thuneite ci. Nihna ah pen aana neite ci. Thumna ah hih leitung khuamial gam a ukte, tuate pen daw hi lo, kha ni na hi ve. Tuate a nuai-ah huihkhua a om kha gilote, a nin hi lo, a gilo ngiat om ahi ve kha. Kha a nih in om in a gilo om ahi ve. Khat veng gen lai ning ei. Kha a nih in om in a gilo om. Tua kha nih in i cihte pen khuamial gam sung a ukte ahi ve. Kha gilo i cihte pen tua dan a khuamial gam uk hi lo in ah nang tungah zawnna hong pia thei, cinatna hong pia thei, natna satna hong pia thei. Amah pen gilo ahih ciangin a hoih lo na hong sem maw? Ahi zongin a tunga nihte en ni ei. Thunei aana neite, khatna thunei ci, nihna aana nei. Thunei pen kua hiam cih leh Satan le a pawlte ve thunei. A sang pen a omte maw? A nihna thuneite a cih pen, a nihna aana neite cih pen tua thuneite aana a piakte hi ve. No tua hih thei uh ci, no tua sem thei uh ci, no tua bawl thei uh ci, tua bangin mi nawngkaisak thei uh ci. Aana pia suk e. Tu gentehna kumpi Donald Trump in ah mi teel in ah, cabinet teel in, nang State Department ah a lian pen sem o. Nang education ah a lian pen sem o. Ahih kei leh nang bang a ia sum kepna lamah a lian pen sem o, ban lamah. Tua dan a a piak ciangah amau tua mun tua mualte ah aana nei ve. Ahi a leh thei hang maw tua pen. Tun gentehna ah, Sunday school siamahte bang, nang Sunday school siamah hong sem o i cih takte amau Sunday school naupangte tua amau hih theih khuan nei ve. Bangteng hilh ding, bangteng sem ding, bang hun a lampih ding, ei saisai kul lo. Amau aana nei ve tua pen. Hih theihna nei ve. Power nei maw tua pen. Tua dan a aana nei pawlkhat om in ah tuate pen kuate hiam cih leh tuate pen dawi. Vantung pana vantungmi a kihawlkhia tuate pen dawi kici in ah, tuate pen Pasian a langpan ngiat, Satan nung a zui ngiatte hi. Tua Satan nungzui lakah a lian mahmah level nihna a om dawi nam ci mai ni, level nihna a om vantungmite pen Pasian thu mang lo a Satan nung hong zuih takteh Satan tawh kipawl in ah amau bang hong sem thei hiam cih leh aana a neih dan uh pen tuate pen le Michael, Mosi luang kituh uh ahi ve. A kituh takteh Michael in ah thei lua ahi ve, tuate aana neite pen amah sanga a liat zawk lam vantung a om lai. Tel lua ahih ciangah bangmah paupih ngam lo. I Topa in hong tai hen ci ngeu bek ahi ve. A dang nong paupih ngam lo, lau mawk ahi. Ni 21 sung gal kido ci mawk ahi ve. Tua nangawn pen Pasian kiang pan pai o Michael cih khuan a khuan a ngah takteh a zo pan ahi ve. Tunin dawite khawng maw, mawk zawh ziauziau ding hi lo. Sukhawl tohawl ding hi lo. Ama omna omsak ding, ei omna om ding. Amen. En bawng hawl, lawi hawl a hawl sawm kei maw. Paikhia, paikhia, paikhia ci kei maw. Nang hawlkhia ding hi a man. Vantung a lian mahmah galkap mangpa Michael nangawn in paikhia uh ci ngam lo hi. Mosi luang a kituh takteh bang ci, Judah sungah om ahi aw. Lai Siangtho Judah a lian khat bek om in a dang om lo maw, tua sungah om. Sim leuteh i Topa in nang hong tai hen ci mawk ahi ve. Topa tai ding bek sawl ziau e. Huai in pia lo mawk a cia luang maw. Topa in nang tai hen o ci ziau. Tua zah dongah a lian mahmah dawite tawh a kidote hi hang. Tua ahih manin koici zawh ding cih khawng thungen lopi a nong pai uh a, paikhia, paikhia na kingah lo hi tua dan. Antang lopi a kihawlkhia thei lo hi ve. Na pumpi deihna na nial lo a, tua dawite a nuih uh za lel ding. I gen kangkang a, i ot kangkang hang, i lawmten tu bang khawng a tut phiu beu mel i te bang i thei de. Ei laka i muh lohpi na gei khawng a kawikawi mel bang i thei de. Na ngip sung khawng om mel, na sumbawm sung khawng a dak koko kithei lo. Pheisam siam nei dan a suk puak to puak zom ni ang. Tua dawi hon khat maw. Tua ahih manin kidawm mahmah un. Zingciang antang pai un. Dawi suk puak to puak na ut kei uh leh amen. Halleluiah. Halleluiah. En khat veivei pen Pasian thu Jesu honpa gumpa i san khin a na khep a man ziau dan a tuat hi dektak lo. A kipanpan hi ve. Training a i kuan kul ta hi ve. Jesu galkap tum a bang hi ve aw. Galkap i tum takte bang ci. Sa chok bawl. Kum 20 sung ka sem ding hi, kum 15 sung ka sem, kum 10 sung ka sem. Sa chok bo. I bawl khit takte bang ci? Ciahziau ci kingai a. No, bang ci? Lut tua ni tua khat, dai tua za training kipan ding. A training hi ta ve, zing cianga kipan. Amen. Amen. Thu la ngen lo hau nuam kei maw? Hauh ding bekbek gen leng awng a vau, amen ci a vau. Zawn ding gen leng nuai lam en kei. Thunget ding gen leng nuai lam en kei maw? Hau zo ci leh awng kei. Satan in tua pen a tel dia. Nak tel lua hi. Ken tel lua a ci bek a ve na gei khua tu phiuphiau maw? Tuni in ah action lak ding hi. Lai Siangtho a muhna sim un. Isaac pen a mai-ah Lai Siangtho sim in, ka simte zong ken ka lungsim tawh sim lo. Gentehna hi bang leh, tate aw, na nu na pa uh thu na man ding uh Khazih ngeina ahi hi. Simsim ka hih cianga, aman zong laibu zongin hong pai litlit in ah bokbaksa hong lem hi, ho to to to, ho to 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 ci kei ve. Naupang tua kum 1 pha nai lo khat in pen hong cing thei cianga, ahi lo lo na gamtat uh leh, i tate khong thumang lo ci pen i om dandan a om uh hi zaw hi ve. A thumang lua na hi zaw hi ve. Ei dana ka tai ciang maw? Ka tate maw thumang kei ci pong maw? Nang hong tuh khu hi ven tua. A thumang lua hi zaw hi ve tua pen. Nang dana talian hi ven. Na om dan Lai Siangtho sim ve ua ci pong maw? En la sim lo tate sawl ci ta sawl. Tunin nang sim in, tua hi leh na taten hong mu leh amau zong sim ding hi. Amen. Na hawk baba kei leh na tate zong hong hawk baba ding hi. Na ot lala kei pongmawk leh, mi na han kei pongmawk leh, na tate zong han kik ding hi ve. Nute hangin tate zong hang lo ci bang. Sakhi a pisa no san ci ve. Sakhi a pisa no eng ci bang, ngei lo ci maw? Tua ahih manin ah ei zong kipuahpha tek ding hi hang. Satan i zawh theih nading, dawimangpa i zawh theih nadingin ah action la ding hi hang. Amen. Kipan pha mahmah ding ni tu kha in ah. June khan kipan leng December kha lap lai hi. Mai kum peuhmah ciang a tua sui a hawlkhia zo ta ding hi hang. Amen ci ziahziahte tang zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Na tan zawh kei uh leh pau beek tang unla. A tandanna tampi om maw? Gentehna sa tang cih khawng maw? I duh mahmah sa khawng tang giap ding. Besan khawng anteh khawng bek ne ding. Tua pen ni thum sung kisin ding e maw? Tua pan kipan ding e, thakhat thu na zawh kei uh leh maw? Thakhat thu i hih leh zong i cianmai tawh kituak lo thei maw? Tua ahih manin ah kisin ding hi hang, sa ne lo ding ni thum sung. Kidek ding. Coffee duhte bang leh coffee ni thum sung ne lo ding. Niangtui duh nulunte pawl bang leh ni thum sung niangtui dawn lo ding ci dan maw? Kisin ding e. Na khak kei ci hiang la dawndawn mawk i cia. Kisin lo hiang, kisin ni hiang. Amen. I kisin loh man na piang lo hi ve. Kisin ni ve ua. Tua panin kipan ding hiang. Amen. Ni thum sung phone en lo ding. Facebook hong lo ding. Facebook et pen a hoih lo, a kici lo hi aw. I uk khat, i hih khat, game kimawl ahih leh zong ni thum sung kimawl lo ding. Kidek kisin tua pen tanna hi ve. Tua pen nialna hi ve, na deihna, na ci na sa deihna nial maw? Tua ahih manin ah an tangai tengah nong khukdin leuleu kei zongin. Amen. Halleluiah. Tunin hih tengah a za mi khempeuh thei un. Zing cia kipan khat peuhpeuh kisin ding hiang. A hang zuahzuah den kei zong ni thum sung hang vet lo ding. Ki-en giaugiau ding. Halleluiah. A hanghangte zong khawl ding baih lo. Pawlkhatte zong leuleu i kidek ding khat zong om lai e. Mi khat en in ah, mi khat dam lo khat, na ci nuam lo khat in ah hong maitai lo ciang, hih pan hong et dan man kei, a ngaihsutna tua hi, hong mudah hi. Nidang a ka tua cih pen hong telkhial hi ding. Na ngaihsutsutna teng uh ni thum sung tua ngaihsun lo ding. Amen. Tua lungsim siangtho hong pai ding ahi ve. En khat veve mi khawng i muh takteh, hih nu in ah hong et dan man kei in ah hong mudah hi tam? Hih pan hong hopih dan man kei, hong mudah hi tam? Ei pen mi muhna ding, mi muhdah ding, mi etsat ding bekbek a kituat den e. Tua zong ni thum sung tang ding hiang. Ni thum khit ciang na ngaihsut nop le ngaihsut kik mai vo. Kha khat in ni thum ta tang mawmawt ding. Amen. Tua ciang a dandan khat hong pai ding, kizoto ding ahi ve. Halleluiah. Nupa kal zong kitawngtawngte i om le maw, ni thum sung kisel lo ding. Hi lian ahi ve. Papite ni thum sung heh kei ning ei, na kisin vo. Nupite pawlkhatten Kisin leng kiheh tektek ci hi lo. Kisin suak lo na ciah kiheh ve. Kisin suak ding. Amen. I zongsat dong. Amen. Halleluiah. Kei bang tun ni thum antan, kha khat a ni thum antan pen zongsang kai ve. Nidangin bel kha guk a khat vei ta khawng bek kitang maw? Kha khawmpi, nidang khat kha khawmpi patcil bel kal khat sung tang kai ve. A tam penpen maw tua? Sawt vei tang tektek leng, Pasian tawh kiho tektek leng, i pumpi nial tektek leng, Kha Siangtho nasepna lo lian tektek ahi ve. Nang pil nang haih kisai lo, nang zawn nang hauh kisai lo. Topa tawh na kizop zahzah gualzo daupai ding na hi ve. Tua ahih manin ah zing ciang a kipan khat teitei kisin ding. Biakinn ah thunget mahmah ka thadahna ci leh hong pai unla. Tutphah tuh na to le tutphah kimat khit phet diang khe lian ciah lian un phamawh lo hi. Kisin dih un. A min mahmah zong hoih hi. Biakinn pai tutphah tung tukha ing cih maw, min mahmah zong hoih hi. Zing ciang thai ciang thai sawn thum ni thum om maw, hong kisin dih un. Topan na lamdang na inn sungah piangsak ngiat ding hi. Khai lei tengah thuneite, aana neite, thunei i cih pen Satan hi. Aana nei cih pen ama nuai-ate aana pia hi ve, hih theihna maw? Dawite ve. Tua ama nuai-a dawite pen bangzah dongin Pasian langpan hiam cih leh Lai Siangtho sungah pawlkhatte ning pen mankente cinah, i Lai Siangtho bang ahi a hilhciannate zong om maw? Hilhcianna khong na sim nawn kei vo. A Lai Siangtho sim unla Pasian tawh kiho vo. Dawi mangpa i cih pen, dawite i cih pen Pasian i deih loh dandan a om nuamte hi ve. Naupangte, tua la ken maw ci leng la mate, la o ci leng la lo. Tua lawng kha ken maw ci leng lawng phei teitei. Lawng o ci leng ut lo. Tua hi ciangah a lawn loh ding i deih leh lawng o, lawng o cih ding dan a naupang maw? Tua ciang dawi mangpa zong naupang tawh kibang inah Pasian cih dandan langbawl langdo nuam e. Tua ciangah vantungah Jesu kiangah a kidot takteh Sadusaite hi ve maw? Sadusai cihte pen thawhkikna um lote. Tua Sadusaite na Jesu a dot uh takteh Farisaite zong hi tua tengah pa maw? Farisaite le Sadusai kibang lo maw taw? Sadusai cihte pen thawhkikna um lo. Mi a si le a sisuak paisuak man ta. A hiang Farisai cihte pen bangci Pasian kammal um, ni khat ni ciang kithokik ding, tawntung nungta ding Topa tawh a umte hinah Jesu kia dong inah. Tua hileh Sadusaite in Jesu aw, thawhkikna om ahileh pasal khat in zi nei. A u pen in, pasal u pen in zi nei. Hong si ding, amau Judah ngeina, a u pen in zi nei a sih leh tua a u pen zi pen a nuai-a a naupa in a luah kul e. Tua bang kiluahsuk in, tua bangin si suksuk mawk leh sanggamte teng vantungah tawntung nuntakna tun takteh kua pen i zi hi ding hiam ci a dot ciang Jesu inah vantungah tua bang kitenna om lo hi ci a dawn pen kila inah hih laibute ah maw, hilhciannate ah vantungah tua dan kitenna om lo, nau kinei lo ahih manin dawite zong nau nei thei lo. Tua ahih manin tua bangin ah dawite le mihingte zong nau nei thei lo cih dana kila in tua dan upna kiphian ahi ve. A hiang a taktak Lai Siangtho in bang ci, Piancil lian 6na ah Pasian tate cih pen nidanga dawite pen Pasian ta kici, Job in zong Pasian ta ci maw? Dawite pen nidanga vantung mi ahi ve, vantung mite pen Pasian ta kici nidanga. Tua vantung mite hong kum in a cih takteh dawi vantung pen a kihawlkhia, Pasian a langdo ngiat dawite inah hong kumsuk inah amau huih laka om ahi ve. Leitunga mihingte tanute luppih mawhpih inah ta neihpih hi ci. Tua tate pen hong gol uh in Mangpau ah giant ci, ei pau ah ngalkhawhang ci. Tua khate tu dong om ahi aw. A hiang tua khate pen vantung laibupi ah om lo hi. I theih dingah tua khate minte vantung laibupi ah ki-at kha lo. Tua khate pen tam cihtakin tam hi. Tua lai-in ta a neihpih lai-in ah a suan a khakte pen ulian mihatin minthang hi. Ken um ing, dawiten ta neihpih Khamtung khual ka zin lai-un ah khua khat ah ka tun uh leh dawi nungak tawh kingai khat om, papi khat. Kal khat sung mang in a kizong kei ci. A khuate ngiat ih hong gen. Tun zong a nungta lai tua pa. A lungleng den kei cia lawi hawl lawi zong dan a kineih den in ah vak peuh leh kal kha khat sawt a sisak leng tung kik zel ci. Tua pa pen a gen uh takteh Dawi nungakte khat hoih sa lua in a tua in gam sung pana na paipih. Hong hawh o ci-in ah. A va hawh leh, hua mual a lenpih in ah, i Zogunpi kanpih in ah hua lam gal ah, mualpang khat ah tuivungno khat om ci. Tua teng, tua gei ka tun uh takteh hong lutpih ziau ci tua sungah. Hong lutpih leh khuapi lian mahmah, hoih mahmah om in tua sungah ama inn ah hong ompih in ah, amah tawh omkhawm ka hih manin nih vei ka pai ciangin ta ka neih, ka tate na suakta ci mawk ahi ve. Dawi tawh ta nei, a tate suakta. Tua pen a taktak ahi aw, ei mi, Kawlte hi lo, khamtungah a khua zong gen leng hoih ken cin. Om lai. Dawite tawh ta ka nei ci mawk ahi ve. A tate dingah pai zel dan ahi ve. Thu kingetsak in ah kipaisak nawn lo. Lungleng lua hi mawk ahi ve. Ka khua uh zong om ngei maw, dawi tawh kingai. Dawi nungak. A lungleng lua kapkap. Tua pen tangvalpi zen ahi ve. Tua hi ciangah ka gennopna, dawite in zong tua bangin na sem thei. Bang hang, vantungah tua dan bel om kei e. Om lo ahih ciangah vantungah kideih loh dandanah om uh ahi ve mau. Pasian huat theihtheih dingah om uh. A muhdah theihtheih ding, a heh theihtheih nadingah om uh ahi ve mau. Tua hi ciang Pasian a muh takteh mihing le mihing lo pen kizau kihelh mang. Tua dawi suan le khakte golzaw lai. Mihing pongmante a gawl uh mek a si dawn. A ut uh a sa ne. A om takteh Pasian in leitung nin lua. Sawp siang ni ngei. Mihoih hong zong hi. Tua ciangin kua hong mu hiam cih leh Noah hong mu hi. Hih aana neite nuai-ah kua om hiam cih leh khuamial gam a ukte ci. Tua khuamial gam a ukte in ah bangteng piangsak hiam cih leh Pasian thu pen ahi lo lamah musak ahi ve. Ei pen nungzuipite in ah bang bangin, bang danin at hiam cih leh ei pen khuavak tate hi hang ci ve maw. Ahi a leh tua ahih manin ei khuamial gamtatna a ta lo dingte hi hang ci. Khuavak tate hih manin hih khuamial ukte in ah khuamial ukna thu pen ei kiang hong paipih in ah Pasian thu pen a lum a letin hong bawl ding ahi ve. Koici danin hong musak thei hiam cih leh, tun gentehna in ah hih khuamial ukte in ah na lungsim koi bangin hong zo hiam cih leh, Lai Siangtho i sim takteh, Piancil a lian 6na sung mah i sim takteh bang om hiam cih leh, Noah pen paubanna leitungah a nuntak a gamtat pen paubanna nei lo ahih manin Pasian in amah honkhia hi cih, thupha pia hi cih ki-at. Tua pen Kha Siangtho mit tawh a mu thei, Kha Siangtho a neite tua dan a mu ahi ve. Ahi hang hih khuamial a uk kha ninte muhsakte in koi dan a mu hiam cih leh, Noah pen Pasian in maipha a piak hang a hoih man hi kei. Bang hang hiam cih leh Noah hoih lo lua kisa in ah zu kham hi, zu duhte in tua lamah la lian e. Zu kham hi. Tua pen kuate in tua dan a hong musak hiam cih leh, hih khuamial a uk kha ninte hong muhsak dan ahi ve tua. Kha Siangtho hi lo hi aw. I theih ding, khuamial uk le khuavak ukna kibang lo. Nang pen khuavak i ukna sungah om na hi ve. Khuamial ukna sungah omte in a hoih lo lam pen kingah lel ciang musak hi. Ahi hang khuavak lamah a om Kha Siangtho in tua pen hoih lo a, Noah pen Pasian maipha muhna pen na sim kik leu teh paubanna nei lo ci lel hi. Amen. Halleluiah. Samson zong pawlkhatte in ah a muh takteh Samson pen bang ci, a ut utin a gamtat hang a tawpna Topa in ompih veve, mi 3000 mang that veve ci pah mawk hi. Tua pen khuamial a uk kha ninte i zawhthawhna hi tua. Ahi hang khuavak pana om ahi Kha Siangtho i zawhpihnate in ah bangci bang gen hiam cih leh, Samson a khialhna khempeuh kisik kik lua ahih manin, Topa aw, khial lua ing ci a kisik ciangin Topa in thathak guan hi pan hi. Kisik kikna kisam hi. Hoih lo in hoih lo paisuak in ah, ahi hang vantung tung veve ci dan kisik kik ding Topa in deih hi. Tua man Lai Siangtho zong Jesu pai nai lo zong nungzuipite in eite kisik kik ding hong ngak ci zen mawk hi. A tel ding Topa in thupha pia ta hen. Tun ciang kisik kikna khawng kul kei ci om ahi ve. Na upna le man ta ci. Tua dan hi lo. Khial kha mah ni teh, tua na khialhna pen kisik inla khial kik nawn kei in. Na sepkhial pen kisik kik inla sem kik kik nawn ken. Halleluiah. Praise the Lord. Hih khuamial uk, a thumna khuamial uk khaninte pen tua dana ahi lo lo musak tua gentehna Abraham bang hileh khuavak lam pana a enten Abraham pen Pasian i cih bangbang mangin a theih nai loh gamah koi lam pai ding cih zong thei lo a sawlte paikhia gum mawk hi. Pusuak kei ziau. Pai lilet a van teng tawh a puanlum teng ziau. Zui, Pasian kammal zui ziau. Topan tawh khawl lo, khawl ziau. Tua tengah a gan teng khah lo pawi. Topan pai ta uh cileh a vekpi a la pai. Na tapa hong pia uh. Thah ding gawh ding a paipih lian hi. Nungin ka zak khat, ei mi khat bangin Pasian thu bel hai vaisang Abraham te khawng bang ci ahi, a ta lawmlawm gawh sawm that sawm lawmlawm um zo mahmah keng Pasian thu umte ci zenzen ci maw. Tam lua, hih Mangte zong tua dan tam lua. Liberal upna kicin maw. Democracy upna kici tua siang gen leng maw. Pasian ukna pen democracy lo. Kumpi ki-ukna hi ve Pasian ukna pen. Tamada president ukna hi lo. USA ukna dan hi lo. Pasian ukna pen bang tawh kibang hiam cihleh tanglai kumpi uk dan tawh kibang ahi ve. Kumpi pan tua hi a cihleh kuaman nial thei lo. Akpi a kang pen a vom hi a cihleh a kang hang a dang khempeuh vom mai a cih kul ahi ve. Bang hang? Kumpi pan ci ahi cianga. Tua cianga i Topa Jesu in na hau zo hi a cihleh a hau nai ve. Sum zat ding na neih lo hang. Nang sum neih le neih lo tawh kisai lo. Hau a cihleh a hau nai ve. Tua cianga ka hau hi ci phot ding ni thum vei. Tun sikhum zunkhum tam mahmah hi ve maw. Kang lingliang ngen hi ve. Tuate sikhang khawng gilpina tawh, kalna tawh, khukna tawh, khelna tawh, thakuina tawh om zelzul hi ve. A hiang Pasian kammal in bang ci, Jesu liamma hang dam zo ci. Nang nat tawh kisai lo Pasian a pen. Dam a cihleh a na pipi mah ka dam hi, kap liangah ka dam hi na cih ding ahi ve. A tua ciangah Jesu nungzui a sit hi pan hi ve. Amen. Ka dam zo hi thum vei. Amen. Hi mah lo maw, Pasian kammal i ci pen tua hi ve. Ei zawn, ei nat, ei haih tawh kisai lo. Pil ci ei cihleh ka pil hi le lai ve. Mipil dana tu ding tua hi ziau. Amen. Mipil dana om ding, sukpau topau hi daidai lo ding, om hithiat ding. Amen. Ei khat veivei a Pasian kammal pen sim lo, mi gengen teng ngaingai kawikawi tua dan suktai totai cia kitawl lua maw. A man la khat zong om lo. A kammal sim o hi dan thawngkim thugen bek ngai kenla hih na sim ding na ve uh a. Tua hileh i gente kituak pan ni ei ve i upnate. Pawlkhat in sim lo inah, tate pawlpi pen kitam mahmah, upna pen kitam mahmah. Ei a tek pen hoih kisa inah, Lai Siangtho bang i sim takte ei upna tawh kituak teng bek kisim nuam i lai ve. A dang peuhmah kuamah sim nuam lo. Sim sunsun leng zong ei deih kaih lamah kaikai hi ve. Tua cih sa mah maw, hua munah tua ci ei cianga kisai lo. Hua munah hua cih le tua hi pah lel, hih munah hih a cih le hih pah lel. A cih dandanin na mang photphot leteh Topa hong lungdam ding hi. Amen. Tua dingin Kha Siangtho in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin na i muh takteh koici mu i hiam cih tawh kisai-in thakhat thu-in nang khuavak a om maw, khuamial ukna sungah om maw kithei lianlian hi. Pasian thu kigen le zong hih nungzuipite in ah hun nunung ni ciang mi tampi tak paikhial ding, sia man lo tampi takin thu hong gen ding uh, a man tawh kibang ding, a hiang man lo ding. Tuate na koi hong paipih, hell hong paipih ding hi. Thuman gente pen zaknop lo napi in vantung lampi hong paipih ding hi. Amen. Tua ahih manin i pawlpi bup pen vantung tung lo phamawh cia Pasian tuucing cia min kivawh buang pen a tua ding a Lai Siangtho sim ngiat hi. Tua manin Lai Siangtho na sim un, nong up zawk kei uh leh hih ka gente na sim kikkik un. Hong hi takpi ding hi. Pawlkhat in rapture om lo hi a ci gawp zong om hi. Om lua hi. Mate lian 24 sungah gen hi. Guta bangin hong pai ding ci. Amen. Korintu masa a lian 5 sungah zong gen. Jesu hong pai ciang guta bangin hong pai ding ci. Mangmuhna khawng bel mi khempeuh in mu ding hi ci hong pai takteh. Tua hi ciangah nam nih om ahi veng pai dan ding. Guta banga hong pai pen kuaman mu lo ding tua pen nam khat ahi ve. Ahi hang mi muh dingah hong pai ding pen nihna pen second coming cinah leitungah kum 1000 manna hong zom vet ning hi. Kum 1000 manna ah a uk ding kumpi sem dinga kum 1000 sung leitungah hih i sikna leitungah kumpi sem dinga hong om ding hi. Tua hong pai ciangah a lut nading a khua pen Jerusalem hi. Ahi hang tua Jerusalem a lut nading mun pen tu-in Satan in thei manin tua kongpi pen Jerusalem kulh kongpi pen Google ah na search leuteh om hi. Tua pen bang kongpi kici hiam cihleh nidanginah Mercy Gate ci mataw, hehpihna kongpi cinah tua pen om inah tua pen kikhakcip e. Kikhakcip, Muslim ten khakcip inah a mai-ah Messiah hong pai theih loh nading hana bawl uh e a maiteng. Tunah han bekbek, misi luang bekbek kiphum a dim ahi ve. A kongpi lah khakcip uh maw. Ahi hang Jesu hong pai takteh bangman dal zo lo ding ci ngiat hi. Amen. A vekpi-in kihong dinga leitung kum 1000 hong uk dinga kum 1000 sungah Isaiah a lian 11 sim leucin tua tengah naupangte pen kamkeite tawh kimawl ding, sahang humpite nang hong pet nawn lo ding, gulte nang hong tu nawn lo ding, ganhingte zong nopsakna ngah ding, mihingte zong nopsakna. Adam in a Eden huanah a om lai-a nop a sak danah en tua nopna ngah kik ding ve leitungah. Adam kiang pan Satan in sut, Jesu in singlamteh tung pan la kik, tu-in kum 1000 manna hong pai takteh tua hong pia kik dinga kum 1000 sung leitungah tua bangin nopsakna eite ngah ding hi hang. Tua khit ciang a lian a kangto khom cinah Mangmuhna a lian 20na sawm maw, 19na pen rapture hi maw, Mangmuhna 19, a lian 19. Mangmuhna a lian 20 pen tua banga thukhenna om in a kum 1000 manna khitteh thukhenna a lian a kangto khomah Jesu hong tu dinga tua panin thu hong khen dinga tua thukhenna pen vantungah tuuno laibupi sungah a min om lo peuhmah tawntung meilipi ah kikhia ding hi. A min om lo cih takteh kilakhia. Tunin Pasian thu mang lo inah Pasian i gupkhiatna, Jesu tatkhiatna sang nuam lo ah a om mite pen a si uh takteh vantung pan kiphiat ci. A min uh kiphiat ci. Ahi hang Jesu Honpa Gumpa na san takteh a ki-at hi lo. Na sungah Kha Siangtho tawh kei a pa kei a nu ciang ciamteh zaw hi ve. Leitungah maw, Satan in a muh theih ding, dawimangpa in a muh theih ding a. Tua ahih man tawh thukhenna man takteh vanthak leithak, Mangmuhna a lian 21 i sim takteh vanthak leithak ah kilut a, leitung thak hi ding, vantung thak hi ding ta. Tua ahih manin tu laitak tua tengah kuamah om lo, ahi hang Mangmuh in kihawh thei hi. Amen. Amen. Topa'n a mangmu thei ding thupha hong pia ta hen. Kuamah om nai lo, ahi hang tua tengah om ding hang a, tua pen tawntung hi a. Adam in singgah a nek lai-in ah, Eden huan sungah tua singgah pen bang hiam cih a nek khak pen sia le pha khentel theihna. Tua man mimawh suak a men tawntung mimawh a nuntak suak theih nadingin ah tawntung nuntakna singgah zong om hi. Ne leh Topa in hih peuhmah piang lo ding ahih manin ci-in ah Adam pen huan sung pan hawlkhia in ah tua tawntung nuntakna singgah pen vanthak leithak i tun takteh tua tengah nang le ken ne kha ding hi hang. Bang hang? Tawntung nungta dingte hi ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa khutbetna tawh phat ziahziah awng ziahziah ding ni. A lina, kha gilo. Kha gilo i cihte pen sum hong lut mah e, nasem paycheck hong lut bei pahpah, tua pen kha gilo i nasepna hi ve. A kicing ding tawh kibang tuat le ciah nambat pen kicing. Ahi hang hong lut khit takteh kicing lo. Kha gilo nasepna hi ve. Na sumbawm sung pan tua kha gilo lakhia in. Na ban sung pan tua kha gilote lakhia in. Kawng khawng na sak, khel khawng na sak, khuk khawng na sak, thagui khawng na sak, gilpi gilzang tuapkal sin lungtang teng na sak, kha gilo ahi aw tuate. Tuate ve khangluite a thoih kei uh. Tua khate pen vantung mi lo. Vantung mi lo. Amau minte vantung laibupi om lo. Tua ahih manin tuni-in ah a telsiam ding Topa'n thupha hong pia inla, kha gilo a deih loh ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua kha gilote lakah kuate pai hiam cih leh i theih dingin ah Pheisam khawng zong pai e. Pheisam pen a siam tawh kibang napi pheisam siam ci mah tawh. Hong siam in a hiang, hong nek takteh 100 hong piak le bangzah nek? 1000, 2000 nek kik ai ve mah. A khang a khang a ne suk. Pheisam siam ut lo dih uh teh. Tunin Kha Siangtho siam ding bek ut dih uh teh. Halleluiah. Kha Siangtho in siam le bang ci? A khang a khang in thupha kingah hi. Praise the Lord. Tua dingin ah a lunggulh ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hih kha gilote nasep pen bang ci? Nupa kal kilemsak lo. Kha gilote nasep pen bang ci? Pawlpi sung nawngkaisak. Kha gilote nasep bang ci? Nasepna ah maipha a ngahsak lo. Tua dan a hoih lohna tampi na tungah hong tun leh Topa ngawh kha ken, kha gilo hi lel hi. A mawk hawlkhiat tawh kingah lo, a nungtang in, amen. Na gei-ate gei-ah antan kipan tan in a ci vo. Lawm pawlkhatte in gilvahsa thu ngen leng nuam zaw ci, a nuam bek hi in bangmah kingah lo. A nuam lo a i om takteh na kingah pan ahi ve. Pawlkhat thu ngen lo mi tampi tak in zong inn le lo nei, mawtaw zong nei lo maw ci ding hi. Thungen lote in zi nei, thungente in zi hoih nei. Kibang lo. Thungen lote in mawtaw nei, thungente in mawtaw hoih nei. Mawtaw hoih cih takteh kang san a eng ci dan hi lo. Mawtaw hoih thupha mawtaw cihna hi. Tua mawtaw in thupha ngah ngiat, a tuante nuamsa ngiat. Amen. Hei, thungente in inn le lo nei bek hi lo in a bang ci hi? Thupha inn hi mawk ahi. A ngen lote in a nei hia? Nei. Inn nei hi. A ngente in bang ci, bang nei? Thupha inn nei hi. Tua ahih man thunget thupi lo mahmah hi. Na khat na hih ding takteh thu ngen ding hi uh teh. Ngen lopi hih bambam lo ding. Gilkial a an nek sawm dan a hih den kei lo ding. Thu ngen ngaungau ding. Amen. Ngen ngaungau ding. Tua ciang na ngah khat peuhpeuh pen bel thupha hi pan hi. Zi khawng mawk zon ngengngai lo ding hi hang, pasal khawng. Online khawngah hih gawp mang lo ding maw. Na dam hia ci kawikawi lo ding mi khempeuh, nungak khempeuh. Na mel hoih sam hi mawk ci kawikawi, a hoih lopi khawng hoih maw, mut mang ei pawl pen. Zuau tam lua. Na ngau cia song sawlawipi ngah ding hi ne, tua ciang buai mahmah ding hi uh teh. Tua ahih manin ah thu ngen ngeungeu ding, Topa'n lampi honsak ding, tua ciangah a hoih kingah pan hi. Amen. Amen. Nasep zong mi zon dan a zong lo ding uh teh, thu ngen ngaungau a zong ding, na ngau takteh hong hoih pen pah ding no a dia. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ei pen mi a kiang lo kha pahpah maw, mi mawtaw hoih khat tuang leh keu ka ton mateng vitsa dila lam tai. Mi mopawi khat om leh, ei, kei zong ka neih mateng vitsa hi, tua dan kingah lo. Thu ngen ding, mi nei ta leh nei ta kei phamawh lo. Nang a ding pen Pasian hong piak ding thupi hi. Amen. Pasian piak lopi tawh khantawn nam peuhmah leh tua pen bel galpi thumna zong hi nawn kei, lina bang hi ta ding ve. Tua ahih manin ah thungen ngeungeu ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha gilo zong pen thungetna tawh i hawlkhia masa ding a, tua khit takteh tua kha nin pen hong paikhia pan ding hi. En pen tang hawlkhiat sawm den kei hi hang. Antang ding, thu ngen ding, Topa tawh kizom ding, Kha Siangtho tawh kidim ding. Jesu a lawng khate, a puanmong tep lawngte nangawn dam ahi ve maw? Ahi leh Jesu zong mi a lawngte zong dam ahi aw. Ahi hang Jesu vantung kai in Kha Siangtho hong kumsuk a, nungzuipite tungah Kha Siangtho hong tun takteh, kha tawh kidim uh takteh, a lim nangawn uh mi dam ahi ve. Lawn kul lo, bangmah pau kul lo, pai leuleu, nang sukkhak pohpoh mi a hauh kul ahi ve. Ka noset khak pohpoh a hau ding hi a ci kai ve. Ka noset khak pohpoh ci na le dam ding a ci kai ve. Bang hang? Pasian Kha Siangtho ka sungah om hi ve. A lawn khakte tua cih kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua dingin kiging hi. Kha Siangtho tawh kidim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai leh i nai bang na tam lo kei ve maw? Gen nuam lai ngei tawm khat maw? Hih liteng thuneite, aana neite, khuamial uknate, kha gilote i zawh nadingin bang kisam hiam cih leh nam sagih ci-in hong piasuk hi. I zawh nading zong hi kei, i nan nading hi ei, zawh nading gen kei maw hi, i nan nading. I galdo nading, i nan zawh nading maw? Bang kisam hiam cih a nuai-ah 14na sim ni ei. Efesa a lian 6 a neu 14. Efesa a lian 6 a neu 14, simkhawm ni ei. Tua ahih ciangin kawnggak bangin thutak zang unla khawl vo ta tengah, kawnggak bangin thutak. Thutak citakte thuman citaka nungta ding cihna hi ve. Thuman ding, citak ngiat ding. Pasian nangawn in su thei lo hi thuman a citakte. Abraham kiangah na om nading mun hih mun hi lai hi. Ahi zongin hih Amon mite pen a mawhna mu nai lo ka hih takteh nang hong pia nai kei ning. Nang i suan le khakte kum 400 saltang phot ding. Tua khit takteh hihte mawhna a kicin takteh hihte hawlkhia ding. No hong koih ning ci pan hi Piancil sungah. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thuman citakin om leteh Satan genthadah Pasian nangawn in hong su ngam lo hi. A nihna sim ni, awmdal bulh bangin thuman zang un ci. Koici thuman a zang ding, koici dan thuman zang ding, i Lai Siangtho thuman zang ci zang. A taktakin lungsim thu a gen ahi aw hi. Lungsim, lungsim man a deih ve Topa. Ken a thatang a pualam en keng, lungsim en Pasian ing ci se hi. Na lungsim hoihsak ngiat in. Amen. I lungsim hoih le zong maw, i maisuah man ahi ve. I lungsim a nop phat kei le bangci, i maisuah kithei mate. Tua man lungsim man din Kha Siangtho in hong bawl ta hen. Hong puak ngiat ta hen. Na gei-ate kiang na lungsim man in na mel kilamdang ci vo. A thumna a neu 15 sim ni. Kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua Satan hong do nading, i dal theih nadingin ah, ei hih ding pen na ngap leng pai. Paikhia, paikhia, paikhia. Sawl kul lo. Hih Lai Siangtho hong gen pen bangci, nang hih ding pen lungdamna thu pulak ding, puak ding, tua pen mission sepna gen hi. Mission sep ding kikumkum ding, semkhia ding hi hang. Pawlkhatte kikumkum in sem lo hi. Hoihsa kikumkum a sawtna takte senpi lo. A tamzaw lungkim lo hi mawk ahi ve. I vekpi a i lungkim kul hi mission sep ding, semkhia ngiat ding hi hang. Tua dan a dang na tawh buai lo a, Topa a dingin ah mission semkhia in ah khamangthang mat ding bekbek i lungsim ah khamangthang veina a om nak leh Satan in hong su thei lo ding cihna hi. Tua tawh Topa na kidal un ci mawk hi. Khai leh a lina. Tua banah hi mai a. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Tuni khauhtaka nipi ni um. Zingciang bangmah phawk nawn lo. Tua pen dawimangpan hong kap ding. Hong mawk kap bek hi lo. A thaltang kuang ci lai maw? A kuangsa suk pai to pai ding na hi. Thaltang kuangsa na luzangah pai suk pai to. Tua peuhmah na heheh kei tak leh i hehehna tua hang ahi ve. Thaltang pite kuangkuang ahi cia i lungsim soso. Amen. A teltek din Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen i dalzawh nadingin bang upna nei un. Hih upna pen Hebru a lian 11 neu 6na sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo ci. Tua upna pen bang ci a nuai a suk takte Abraham te upna, Noah te, a vekpi uh a hih thuciam lui a mi masate upna khempeuh banban a suk maw? Tuate upnate simte bang ci. Upna tawh Topa dia kalsuanna gen ahi ve. Topa thumanna gen ahi ve. Halleluiah. Mawk up, up mai ngei ci dan hi lo. Na up leh tua upna bangah kalsuan a nungta khuasa ahi ve. Tua dingin Kha Siangtho in zawhpih ngiat ta hen. Tua hi peuh leh tua thaltangte in ei hong sukha thei lo hi ci. Satan bel lawnlawn hi lele maw, tun zong lawnlawn ding. A i mukha po nam leng a dek pan kap ding ve. A mailam pan bel nunglam pan a ciau dek pan kap ding. Na lum kha kei vo. Dek khawng a meikuang san na cian nop keu le. Halleluiah. A nuai-ah 17na ah, a ngana nambat ngana maw? Neu 17. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla khawl un. Hotkhiatna nei un ci, gupna sang un a ci ahi ve. I Topa Jesu gupkhiatna na sang un ci. Amen. I Topa Jesu gupkhiatna, hotkhiatna pen san ding Topan deih ngiat hi. Tua pen koici hotkhiat gumkhia hi a? Zawnna pan zong gumkhia hi aw. Natna pan hong gumkhia hi maw? Haihna pan hong gumkhia, mipil hong suaksak ahi ve. En a siangtho bek kisa hi hang, a siangtho bek hi lo. Mipil a hong koih Topan, mihau a hong koih, mi thuthei a hong koih, i thei ngiat ve pau soso ve maw taw. Nih le thum nupite bang kimu leute thu tampi thei ve hang. Topan thutheihna zong pia hi. Amen. Tua ahih man siklukhu khuk bangin ah hotkhiatna nei un. Gupkhiatna thu pulak ding hang a, tua i neihna gupkhiatna pen pulak khia zel ding. Topan kei hong gumkhia, lungdam lua ing, i lungdamnate genkhia ding hi hang. A gukna, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho humop Pasian kammal pen nisima sim ding, tua tawh nungta khuasa ding, tua pen a ve na namsau. Lang nih a hiam namsau tawh kibang hi ci Hebru sungah. Aia, hih lam na hih leh kitan, na lehkai kik leh kitan. En bel hei tawh sing hi e takte bang ci, nakpi taka sa na maw taw. A nung lamah kitan om hia? Om lo. A mai-a dia san hi ve. Hih Pasian kammal pen na i ci san to pen nungah tampi a kitan ahi ve. Zawnna ngauna khempeuh na kitan ahi ve. Amen. Hei lamah na khiat sukte zong tua bangmah. Daupai lohna khempeuh kitan, daupai ta, lawhcing ta, nuamsa ci thei hau. Na i cih gamtatsak nak leh Pasian kammal tawh na nuntak nak leh dawimangpa hong sukkhak loh nading Topa Kha Siangtho in kem hi mawk hi. Amen. A sagihna thupi mahmah. Kha Siangtho tawh kikopin a tawntungin thu ngen un ci mawk hi. Amen. Kha Siangtho tawh kikopin a tawntungin thu ngen un. Tunin thungen zo ngiat ding Topa thupha pia ta hen. Mawk thunget hi lo in ah Kha Siangtho tawh kikop ding Topa thupha pia ta hen. Kha Siangtho na sang un. Kha Siangtho na welcome un. Kha Siangtho aw, nang kong kisam hi ci ngiat ding hi hang. I vekpi in dingto ni. Pasian phatna la khat sa ni. Hih teng khempeuh i zawh nading Topa Kha Siangtho kisam hi hang. Topa Kha Siangtho hong lah kei le zong bangmah kihih thei lo hi. Tua man Topa Kha Siangtho hong lah nadingin ah, Topa Kha Siangtho aw, kei hong zawh thawh bawl inla na kammal teng simsak nuam in. Topa deih bangin nuntakna ka lungsim hong guan in. Topa kiang ki-ap dih ni. Topa na sung panin na lamdang sem le na innkuan sungah Topa in guntui bangin ah a thupha teng luangsak ding hi.